No te acuestes hoy sin hablar con Dios. Dile estas palabras antes de dormir y permite que tu corazón descanse en su presencia. Soy alguien que ha caminado con personas que no han podido cerrar los ojos por la noche. He visto cómo la mente da vueltas, cómo las manos aprietan la sábana y el pecho se llena de una presión que parece no tener nombre. Si hoy llegas a la cama con esa carga, miedos, decisiones sin resolver, resentimientos, dudas sobre el futuro, quédate conmigo unos minutos. No para darte una receta mágica, sino para enseñarte a poner tus manos vacías en las manos de aquel que escucha, acompaña y restaura. La promesa es simple, no estás obligado a llevarlo todo solo hasta la madrugada. Hay una puerta que puedes abrir con palabras sencillas. Antes de seguir, si esto te consolará, escribe en los comentarios, lo entrego a Dios. Eso nos ayuda a orar unos por otros mientras avanzamos. Salmos 34:17 dice, claman los justos, y el Señor oye, y los libra de todas sus angustias. No es una fórmula, es la descripción de una relación. Tú clamas, Él escucha. Piensa por un momento, ¿qué significa clamar? No es solo pronunciar palabras, es abrir la puerta de tu vulnerabilidad y decirle a Dios lo que ya sabe. Clamar es admitir que no tenemos el control absoluto y permitir que alguien más entre en nuestra noche. Cuando David escribió ese salmo, hablaba desde un corazón perseguido y cansado. No pretendía prometer que la angustia desaparecería de inmediato, sino que Dios se implica en las preocupaciones reales de las personas reales. ¿Qué podrías clamar esta noche? Tal vez la palabra exacta sea tengo miedo, tal vez sea no sé cómo pagar esta cuenta, tal vez sea he fallado a quienes amo. Sea lo que sea, probarlo en la quietud nocturna transforma la urgencia en algo que se puede sostener frente a Dios. Inténtalo ahora, en voz baja. Señor, te traigo mi angustia, escucha mi clamor. Repite si quieres, Señor, escucha mi clamor. Mantén esa frase como una llave que abre la conversación. Salmo 55:22 nos enseña algo práctico. Echa sobre el Señor tu carga y Él te sustentará. No dejará para siempre caído al justo. Aquí hay una acción que puedes practicar inmediatamente antes de dormir: echar. Imagina que llevas una mochila llena de piedras, responsabilidades, rencores, inquietudes. En vez de llevarla hasta que tus hombros duelan, coloca esa mochila a los pies de la cama, extiende las manos y di, Señor, me cuesta sostener esto, te lo entrego. Echar es más que un pensamiento, es un acto corporal que declara, no es mío para siempre. No confundas el acto con promesa automática. Echar la carga no asegura que la situación cambie al instante, pero sí cambia tu relación con la carga. Cuando aprendes a soltar, dejas de alimentarla con la prisa y permites que Dios sea quien cuide aquello que tú no puedes controlar. Haz este pequeño ejercicio. Escribe en un papel las 3 cargas más pesadas que llevas hoy. Luego dobla el papel y, antes de acostarte, pronuncia: Señor, te las entrego. Sostén lo que no puedo sostener. Si quieres, di en voz baja, lo suelto en tus manos. Este gesto repetido noche tras noche forma un hábito que enseña a tu alma a descansar. 1 Pedro 5:7 resume con ternura pastoral: echando toda vuestra ansiedad sobre Él, porque Él tiene cuidado de vosotros. Aquí la palabra clave es cuidado. No es indiferencia ni distancia, es interés personal. Imagínate un pastor que no solo supervisa desde lejos, sino que conoce nombre por nombre. Esa imagen nos ayuda a confiar. Nuestras ansiedades no son cifras en una hoja, son historias que importan a Dios. La práctica nocturna que surge de este versículo tiene 3 movimientos. Reconocer la ansiedad, dirimir la responsabilidad, esto no me pertenece para siempre, y recurrir a la ternura de Dios. Hazlo concreto. Al acostarte, pon la mano sobre el pecho y dile a Dios: Padre, te entrego esta ansiedad que pesa aquí. Si surgen pensamientos repetitivos, no los combatas con esfuerzo humano. Repíteles suavemente una verdad.
No pertenezco a esa inquietud, pertenezco a Dios. Repite, Señor, tengo ansiedad, te la confío, tú cuidas de mí. Una mujer a quien acompañé durante meses me contó que, las primeras noches, apenas lograba susurrar una línea. Con el tiempo, su frase antes de dormir pasó de una queja silenciosa a una entrega clara. Señor, te entrego esto. Esa transformación no fue mágica, fue práctica y persistente. No subestimemos la constancia de una frase sencilla. Salmo 147:3 afirma, sana a los quebrantados de corazón y venda sus heridas. Esta promesa habla de restauración interior. No estamos prometiendo que todas las heridas físicas desaparezcan, pero sí que hay cuidado para el alma. Sanidad aquí se entiende como proceso. El Señor actúa en el corazón, en las memorias heridas, en los rencores que nos consumen. Sanidad implica tiempo, verdad y la mano sanadora de Dios. Si tu noche trae consigo una herida reciente, una traición, una pérdida, una desilusión, puedes hacer una práctica nocturna de reconocimiento y petición. Señor, mi corazón está herido, necesito tu toque. Luego, nombra lo que duele. Perdí mi trabajo, me siento humillado, me alejé de alguien que amaba. Nombrar no aumenta la herida, la hace visible ante Dios y frente a ti. Cuando lo nombramos, podemos abrir la puerta al consuelo activo. Puedes acompañar esta práctica con un acto simbólico. Enciende una vela si es seguro, o simplemente mira el techo mientras respiras y dice, Señor, sana este corazón. No prometas que la sensación se irá de inmediato. Confía en que el proceso es posible y que Dios camina con quienes buscan sanidad. Di en voz baja, Señor, toca mi corazón, repara lo que está roto. Repítelo como una nana de confianza. Jeremías 29:12 ofrece una invitación concreta. Y me invocaréis, y vendréis, y oraréis a mí, y yo os oiré. Junto a Salmo 50:15 dice, invócame en el día de la angustia, te libraré, y tú me honrarás. Ambas promesas subrayan que Dios responde al clamor. Responder no siempre significa hacer lo que pedimos exactamente cuando queremos. Significa entrar en relación, responder con presencia y en muchas ocasiones con dirección que no esperábamos. Esto nos enseña dos cosas sobre la oración nocturna. Primera, llamar a Dios en la noche no es un último recurso, es una práctica regular. Segunda, la esperanza en la respuesta no se mide por la rapidez, sino por la calidad de la relación. En la oscuridad, cuando te sientes pequeño, invocar a Dios es reconocer que hay una mano que puede inclinarse a ti. Una práctica sencilla, antes de acostarte, pronuncia, Señor, hoy te invoco por esto, y nombra una petición. Luego añade, te entrego la espera, confío en tu respuesta, en tu tiempo. Esta última frase es clave para no convertir la oración en presión por resultados inmediatos. Repite, te invoco, confío en tu tiempo. Isaías 43:2 nos trae una imagen poderosa. Cuando pases por las aguas, yo estaré contigo, y si por los ríos, no te anegarán. Cuando pases por el fuego, no te quemarás, ni la llama te abrasará. Y Salmos 91:15 complementa, clamará, y yo le responderé, estaré con él en la angustia, lo libraré y lo glorificaré. Ninguno de estos textos promete ausencia de prueba, pero sí presencia segura en medio de ella. Para la noche, eso significa algo concreto. Si tus miedos tienen forma de ríos que amenazan con ahogarte, deudas, relaciones, soledad, o si sientes que caminas por fuego, enfermedad emocional, crisis, la oración nocturna se convierte en una afirmación de compañía. Señor, no camino solo. Al decirlo, resistas la soledad que amenaza con devorarte a medianoche. No promete que el río no existirá, sino que en el paso no estará sin ayuda.
Haz un ejercicio, cierra los ojos y nombra la imagen que más te asusta en esta temporada. Luego di, Señor, si paso por esas aguas, sea tu mano la que me sostenga. Puedes repetir, no estoy solo, tú estás conmigo. Esta afirmación no borra la realidad de la prueba, pero cambia tu postura frente a ella. Hasta aquí hemos descrito la promesa de escucha, Salmos 34:17, la práctica de echar la carga, Salmos 55:22, la ternura del cuidado, Primera de Pedro 5:7, la sanidad del corazón, Salmos 147:3, la invitación a invocar, Jeremías 29:12, Salmos 50:15, y la compañía en la prueba, Isaías 43:2, Salmo 91:15. Cada uno de estos pasos tiene una aplicación práctica que puedes practicar esta misma noche. Clamar, echar, confiar, pedir sanidad, invocar y afirmar compañía. Ahora quiero proponerte algo práctico que te ayudará a estructurar tus minutos antes de dormir. No es una fórmula mágica, es un patrón que recoge estos versículos y los convierte en palabras reales que puedes decir. Antes de darte la declaración completa que muchos repiten noche tras noche, te daré 3 instrucciones para que la adaptes a tu situación. Primera instrucción: sé específico. La oración que dura es la que nombra. En vez de decir ayúdame, di ayúdame con esto. Nombra la situación. Nombra la persona, la deuda, la decisión. Segunda instrucción: incluye entrega corporal. No basta con pensarlo. Haz un gesto que represente soltar. Coloca las manos sobre el pecho, suelta los hombros, deja que la respiración sea más lenta. Echar la carga también pasa por el cuerpo. Tercera instrucción: termina con una rendición a la voluntad de Dios. Esto no es renuncia pasiva, sino una confianza activa. Señor, confío en tu voluntad y en tu tiempo. Tercera instrucción: termina con una oración modelo que algunos repiten cada noche. Quiero compartir 2 breves ilustraciones que muestran cómo estas prácticas transforman la noche. La primera: un joven llamado Marco, nombre ilustrativo, venía a la cama invadido por la culpa de una discusión familiar. Durante semanas, la noche era una tortura. Una amiga le enseñó a escribir una carta donde explicaba su error, pedir perdón y luego quemar mentalmente, símbolo, la culpa entregada. Marco no despertó sin consecuencias mágicas, pero poco a poco la tensión nocturna disminuyó porque la culpa pasó a manos de Dios y de un acto concreto de arrepentimiento. Su frase nocturna se volvió: Señor, confieso mi error, te lo entrego, dame la gracia de reparar. Repetirlo fue, para él, una forma de no llevar la discusión al sueño. La segunda: una mujer llamada Ana, nombre ilustrativo, vivía con la ansiedad por el futuro económico. Cada noche, su mente le presentaba las cuentas y los problemas posibles. Empezó a usar el ejercicio de la mochila. Escribía 3 preocupaciones y las colocaba en una caja junto a su cama, diciendo en voz alta: Señor, me las llevo. Esa caja no reemplazó acciones prácticas, pero redujo la intensidad con la que la preocupación dominaba su noche. Su oración se volvió: Señor, te entrego estas preocupaciones, dame paz para dormir y sabiduría para actuar mañana. Estas historias no garantizan que todo cambie al instante. Son ilustraciones de que la práctica coherente convierte la noche en un espacio de encuentro, no solo de combate. Lo que sí quiero que veas es que hay patrones: nombrar, entregar, pedir, rendirse. Estoy acercándome a un momento central, la declaración concreta que te propondré decir antes de dormir. Es corta, bíblica en su estructura y diseñada para que puedas repetirla en voz baja, con los ojos cerrados. Pero antes de pronunciarla juntos, quiero que hagas una pausa interna y respondas honestamente. ¿Qué traes esta noche que no quieres llevar a la mañana? ¿Es miedo, culpa, decisión, soledad, enfermedad, enojo? Nómbralo en tu mente o, si te sientes cómodo, dilo en voz baja. Mientras recoges esa palabra, te daré una guía para personalizar la declaración que te daré. Puedes insertar ese nombre o esa situación en 3 espacios precisos. El primer espacio es para la entrega. Te entrego. El segundo es para la petición de descanso y protección.
guarda mi mente, mi corazón. El tercero es para la rendición a la voluntad, me entrego a tu voluntad. Ahora respira una vez profundo. Mantén la atención en esa palabra que nombraste. Siente cómo se posa en tu pecho. En la segunda parte de esta conversación te diré, frase por frase, la declaración que puedes decir esta noche y cómo adaptarla a tu situación particular. Por ahora, sostén esa palabra, esa imagen y permítele convertirse en la materia prima de tu oración nocturna. Muy bien, mantén esa palabra, esa imagen que recogiste en tu pecho. Ahora voy a guiarte frase por frase. Esta es la declaración que puedes decir antes de dormir. Está diseñada para ser breve, bíblica en su estructura y fácil de personalizar. Repite en voz baja, con el corazón abierto, insertando el nombre o la situación que escogiste cuando te lo indique. Padre amado, vengo a ti ahora, reconociendo que te necesito. Te entrego, nombre o situación. Te lo dejo en tus manos. Perdóname donde he fallado, límpiame y devuélveme esperanza. Guarda mi mente y mis sueños, protégeme en la noche. Sostén a los que amo y da sabiduría para lo que viene. Me rindo a tu voluntad y confío en tu tiempo. Gracias por no dejarme solo. En el nombre de Jesús, amén. Ahora te mostraré cómo personalizarla en los 3 espacios que mencioné antes. Para la entrega, te entrego, reemplaza con una frase concreta. Ejemplos: el miedo a no alcanzar los objetivos, la culpa por lo que dije, mi incertidumbre sobre el trabajo, la soledad que me despierta a medianoche. Si lo deseas, di el nombre de la persona por la que estás orando. Te entrego la salud de mi Madre María. Para la petición de protección, guarda mi mente, añade lo que más necesitas. Concédeme paz para dormir, protege mis pensamientos de ansiedad, renueva mi corazón con tu esperanza. Para la rendición, me rindo a tu voluntad, termina con una frase que exprese confianza, aunque no entiendas todo ahora. Confío en que tu mano dirige mi historia. Acepto que tu tiempo es perfecto. Entrego el resultado a tus manos. Repite el conjunto lentamente, dejando que cada frase sea anclaje en tu pecho. Si quieres, pronuncia solo la primera línea 3 veces hasta que la respiración se aquiete. Padre amado, vengo a ti ahora, reconociendo que te necesito. Microoración para quienes la repiten por primera vez. Señor, ayuda a que estas palabras no sean solo sonidos. Hazlas puerta para encontrar tu presencia. Dilo ahora, en voz baja, y siente cómo la tensión empieza a cambiar. Profundicemos ahora en prácticas complementarias que sostendrán esta oración nocturna y harán que, con el tiempo, tu alma aprenda a descansar con más facilidad. Cada práctica incluye una breve explicación, un ejemplo ilustrativo y una frase corta que puedes repetir antes de dormir. Confesión sincera. Explicación. La confesión no es una lista de errores para flagelarte, es un acto liberador que trae luz a lo que vive en la sombra. Admitir lo que está mal delante de Dios abre el camino para la restauración. Ejemplo: imagina que pasaste la tarde respondiendo con dureza a alguien querido. Antes de dormir, nombra lo ocurrido. Señor, hoy me enojé y herí a X. Pide perdón y, si es posible, planea reparar al día siguiente. Frase para repetir. Señor, confieso mi falta, dame humildad para enmendar. Pequeño ejercicio. Escribe en una libreta una breve confesión cada noche durante una semana. No la compartas si no quieres, es entre tú y Dios. Perdón ofrecido y recibido. Explicación. El perdón no borra la historia ni minimiza el daño, pero libera el alma de la prisión del rencor. Perdonar es soltar lo que pesa para que no gobierne tus noches. Ejemplo: si alguien te traicionó y aún hierve dentro, intenta decir en la oscuridad: Señor, no logro perdonar a X, ayúdame a soltarlo. No pretendas forzar el perdón, pídele a Dios que trabaje en ti. Frase para repetir. Señor, ayúdame a perdonar como tú perdonas.
Acción práctica. Escribe el nombre de la persona en un papel, sostén el papel en tu mano y di en voz baja: te lo confío a ti, no lo sostengo más. Dependencia del Espíritu Santo. Explicación. No estamos solos en el intento de cambiar. El Espíritu nos guía, conforta y da fuerza para obedecer. Ejemplo. Antes de dormir, pide al Espíritu que ilumine tus pensamientos y te muestre una cosa concreta que puedas hacer mañana para mejorar una situación. Frase para repetir: Espíritu Santo, dirige mis pasos y calma mi corazón. Ejercicio. Respira lentamente durante 1 minuto y en cada exhalación repite: ven Espíritu, ven. Servicio y generosidad como medicina del alma. Explicación. En la medida que salimos de nosotros y servimos, la ansiedad se desplaza. Generosidad no es solo dinero, es tiempo, escucha y pequeñas acciones. Ejemplo. Decide una acción concreta para el día siguiente: una llamada a alguien que está solo, una comida para quien lo necesita, un gesto de amabilidad. Pensarlo antes de dormir te da propósito y reduce la rumiación. Frase para repetir: Señor, dame ojos para ver oportunidades de servir mañana. Mini acción. Anota una sola cosa que harás por otro al día siguiente. Silencio estratégico y timing. Explicación. A veces guardar un plan, una queja, un juicio es sabiduría. No todo debe ser dicho inmediatamente. El silencio puede ser un modo de proteger la paz. Ejemplo. Si en la noche sientes el impulso de enviar un mensaje enojado, coloca el teléfono lejos, respira y ora: Señor, dame palabra justa mañana. Frase para repetir: Señor, regálame palabra oportuna y corazón sereno. Rutina. Antes de dormir, decide no revisar redes sociales por 30 minutos para permitir al corazón asentarse. Frutos y perseverancia. Explicación. La vida espiritual es cultivo, no resultado rápido. Habituarte a expresar estas oraciones y actos cada noche produce fruto con el tiempo. Ejemplo. Llevar un registro semanal de pequeños cambios, noches con menos vueltas, días con más claridad. Frase para repetir: Señor, dame constancia para confiar cada noche. Compromiso. Elige repetir esta práctica 21 noches seguidas y observa cómo cambia la relación con la inquietud. Ahora, volvamos a cada uno de los versículos que sostienen esta práctica, profundizando con una breve reflexión, una pregunta reflexiva que involucre al oyente y una microdeclaración que puedas usar ahora mismo. Salmos 34:17. Claman los justos, y el Señor oye, y los libra de todas sus angustias. Reflexión. Clamar no es un acto débil, es la vía de quienes reconocen su fragilidad y confían en un auxilio mayor. Cuando reconoces que tu súplica llega a un oído amoroso, la noche cambia de escenario. Deja de ser batalla para volverse encuentro. Pregunta para ti: ¿qué palabra resume tu clamor esta noche? ¿Miedo? ¿Soledad? ¿Cansancio? Declaración a repetir: Señor, escuchas mi clamor, te lo presento ahora. Salmo 55:22. Echa sobre el Señor tu carga, y Él te sustentará. Reflexión. Echar es acción práctica. No es evasión, sino delegación responsable. Tú sigues haciendo lo que corresponde, pero dejas el peso del resultado a Dios. Pregunta para ti: ¿qué peso podría dejar hoy en sus manos para poder descansar? Declaración a repetir: Señor, te entrego esto, te lo confío con esperanza. 1 Pedro 5:7. Echando toda vuestra ansiedad sobre Él, porque Él tiene cuidado de vosotros. Reflexión. La palabra cuidado trae ternura. No estamos depositando nuestras dudas en un sistema impersonal, son colocadas en manos que conocen. Pregunta para ti: ¿puedes nombrar esa ansiedad con 3 palabras? Declaración a repetir: Padre, cuidas de mí, recojo mi esperanza en ti. Salmo 147:3. Sana a los quebrantados de corazón y venda sus heridas. Reflexión. Sanidad es trabajo de tiempo y encuentros sinceros.
Dios no evita la complejidad de tus heridas, las aborda y acompaña el proceso. Pregunta para ti: ¿cuál es la herida que pide ser nombrada esta noche? Declaración a repetir: Señor, sana lo que está roto, camina conmigo en el proceso. Jeremías 29:12 y Salmo 50:15. Y me invocaréis, y yo os oiré. Invócame en el día de la angustia, te libraré. Reflexión: invocar es convocar la presencia de Dios, no es magia, es relación. La respuesta puede tardar, pero viene en algún modo que honra a Dios y sana al corazón. Pregunta para ti: ¿con qué expectativa estás llamando a Dios esta noche? Declaración a repetir: te invoco, confío en tu respuesta, aunque no sea según mi calendario. Isaías 43:2 y Salmo 91:15. Cuando pases por las aguas, yo estaré contigo. Clamará y yo le responderé. Reflexión. Estos versículos nos aseguran compañía en la prueba, no la ausencia de prueba. Saber que no estás solo cambia la postura del alma frente al problema. Pregunta para ti: ¿qué imagen de agua o fuego describe tu presente? Declaración a repetir: Señor, si paso por esto, sé mi compañía y mi sostén. Después de estas reflexiones, hagamos 3 ejercicios prácticos que puedes aplicar inmediatamente y que solidifican la práctica nocturna. Ejercicio 1. Acto simbólico de entrega. Material: un papel y un bolígrafo. Procedimiento: anota en el papel las 3 cosas que te impiden dormir. Dobla el papel y déjalo junto a la almohada. Antes de apagar la luz, toma el papel entre tus manos por unos instantes y di: Señor, me las entrego, cuida de ellas. Coloca el papel en una caja o en la basura al día siguiente como símbolo de haberlo confiado. Propósito: dar cuerpo a la entrega, traducir lo intangible en un gesto. Ejercicio 2. Respiración con palabra bíblica. Procedimiento: acuéstate, cierra los ojos. Inhala contando hasta 4, exhala diciendo en silencio la palabra confío durante 4. Repite por 4 ciclos. Propósito: asociar la respiración con una verdad que calma el sistema nervioso y afirma la fe. Ejercicio 3. Diario de gratitud nocturna. Procedimiento: escribe 3 cosas que agradeces hoy, aunque pequeñas. Pueden ser un café caliente, una conversación breve, un acto de amabilidad. Antes de dormir, lee la lista y di: gracias, Señor. Propósito: reorientar la mirada de la falta a la presencia, lo que reduce la ansiedad. Ahora quiero ofrecerte una selección de microoraciones breves que puedes usar según la situación. Repite la que corresponda a tu necesidad, en voz baja. Para miedo: Señor, ante este miedo me acerco a ti, toma mi mano y calma mi espíritu. Para culpa: Padre, reconozco mi error, perdóname y ayúdame a hacer lo correcto. Para incertidumbre por trabajo: Señor, guía mis pasos, dame claridad para mañana y paz para esta noche. Para soledad: Jesús, acompáñame en mi soledad, que tu presencia sea mi compañía. Para decisiones difíciles: Padre, dame sabiduría para decidir, que tu paz dirija mi conciencia. Para cuidado de otros: Señor, cuida a nombre, sosténlo en tu mano. Recuerda, las oraciones no son fórmulas mágicas, son conversaciones que transforman la percepción de la realidad, nos alinean con la esperanza de Dios y nos permiten descansar en su soberanía. A estas alturas podrías estar pensando: ¿y si no siento nada? ¿Y si nada cambia? Esa es una pregunta legítima. La práctica que propongo no garantiza un cambio instantáneo en las circunstancias, garantiza un cambio en la relación con esas circunstancias. La fe no siempre altera lo exterior de inmediato, pero sí te sitúa en una postura que puede sostenerte cuando el viento arrecia. Persistir no es ingenuidad, es disciplina de confianza. Compartiré ahora 2 testimonios ilustrativos, recordando que son ejemplos y no promesas enlatadas. Testimonio ilustrativo 1.
Clara era madre soltera con noches interminables por la ansiedad económica. Empezó a repetir una frase antes de dormir: Señor, te confío la provisión. No ganó la lotería ni consiguió empleo al día siguiente, pero a las semanas notó que su mente no recorría escenarios catastróficos a las 3 de la mañana. Pudo dormir más. Con el tiempo, tomó decisiones más claras en el día: buscar empleo, organizar finanzas, porque su descanso dio margen a la sabiduría. Testimonio ilustrativo 2. Jorge cargaba culpa por una amistad rota. Cada noche la historia volvía y él se mordía la propia paz. Aprendió a confesar, pidió perdón donde pudo y, en la noche, usó la frase: Señor, te entrego esto, dame gracia para reparar. No todas las relaciones se restauraron, pero Jorge dejó de vivir en fuga durante el día. Su corazón empezó a sanar porque la confesión abrió la puerta a la reparación. Ninguno de estos relatos promete que siempre verás resultados inmediatos. Son muestras de cómo la práctica transforma la forma en que vivimos lo que nos sucede. Antes de la oración final, quiero ofrecerte algunas variaciones cortas de la declaración nocturna para distintos estados emocionales. Elige la que más te resuene o adáptala. Versión para noches de miedo intenso. Padre, hoy vengo temblando, te entrego este miedo. Sostén mi respiración, guía mis pensamientos, no permitas que la oscuridad me venza. Tú eres mi refugio. En Jesús, amén. Versión para noches de culpa. Señor, confieso lo que hice, pido tu perdón y la fuerza para enmendar. No me dejes en la desolación, sana mi corazón y dirígeme al arrepentimiento verdadero. En el nombre de Jesús, amén. Versión para noches de incertidumbre. Señor, no sé qué ocurrirá, te entrego mi plan y mi ansiedad. Dame lucidez para actuar y paz para descansar mientras espero tu dirección. Según tu voluntad, obra en mí y por mí. Amén. Versión breve para cuando te quedas dormido rápido. Señor, me encomiendo a ti. Guarda mi sueño y el de los míos. Amén. Algunas recomendaciones para la noche práctica. Mantén una rutina sencilla. La repetición enseña al alma. La misma frase, la misma postura, la misma respiración ayudan a crear un ancla. Evita estímulos luminosos y noticias antes de dormir. La información agita la mente y alimenta la ansiedad. Si no puedes orar en voz alta, repite mentalmente las frases. Lo que importa es el acto de entrega, no el volumen. No te culpes si una noche no puedes concentrarte. La cercanía con Dios no depende de tu rendimiento. Él conoce tu lucha. Si la ansiedad persiste de forma intensa durante semanas, considera conversar con un hermano maduro, un pastor o un profesional de la salud mental. Oración y acompañamiento humano funcionan bien juntos. Llegamos ahora a la oración final de descanso nocturno. Esta será breve, en segunda persona dirigida a Dios y diseñada para ser recitada por ti, palabra por palabra si lo deseas. Si prefieres, puedes escucharla y repetir mentalmente. Señor Padre, vengo a ti en esta noche con las manos vacías y el corazón abierto. Reconozco mi necesidad de tu paz y tu presencia. Te entrego nombre o situación, con todo lo que pesa en mi pecho. Perdóname donde he obrado mal. Restaura mi voluntad para hacer el bien. Envía tu Espíritu para que me guíe y me consuele. Guarda mi mente, guarda mi sueño, líbrame de lo que me inquieta. Sostén a los que amo y dales tu cuidado. Me rindo a tu voluntad y confío en tu tiempo. Gracias por tu fidelidad aun cuando no entiendo. En el nombre de Jesús, amén. Bendición final y péndulo de esperanza. Recibe ahora una breve bendición. Que el Dios de la paz te envuelva esta noche. Que su presencia sea tejido suave alrededor de tu sueño. Que despiertes con un paso más ligero y una mirada más clara. No prometo que todo cambie hoy, pero sí declaro que hay un Dios que no te olvida y que camina contigo en la oscuridad.
Últimas palabras de acompañamiento. Si tienes dudas sobre cómo comenzar esta práctica, elige una noche y comprométete a seguirla durante 3 semanas. Anota pequeñas señales de cambio, noches con menos vueltas, reacciones más calmadas, decisiones tomadas con mayor claridad. Si un día te cansas, vuelve al primer paso. Reconoce la carga, nómbrala y entrégala con una frase clara. Antes de despedirme, te dejo una invitación amable. Si este mensaje te ha consolado, comparte esta oración con alguien que podría necesitarla esta noche. La comunidad sostiene cuando uno comparte su carga. Suscríbete si quieres recibir más palabras que fortalezcan tu fe y te ayuden a construir hábitos espirituales sencillos y afectivos. Que la paz que sobrepasa todo entendimiento guarde tu corazón y tu mente en Cristo Jesús. Duerme en paz. Dios está contigo. Amén.